Pengerindu Jesus ke nuan enggau ke aku endang meruan belama iya. Indah iya bisi madah, Aku dulu, diatu enggau belama iya sama aja. Enti Jesus kitai ke disebut Tuhan tu sama aja, dulu, diatu enggau belama iya, tentu pengasih ngagai kitai meruan belama-lama iya. Menyadi dalam Kristus, kitai ke ngembuan pengarap ke Tuhan tu enda tau enda nemu. Nama utai ke ka Jesus kitai lalu nama utai ke enggai iya. Nya meh kitai iya ke dikumbai orang ke nitihka Kristus tauka dikumbai Kristian tu tadi enda tau enda macha Bup Kudus. Amen tauka kitai madah ne tadi Bible. Menyadi dalam Kristus sekali tu aku ka ngemai kitai berandau pasal pengerindu Allah Taala ke kitai mensia. Selalu ku madah pengerindu Tuhan tu begetu, pengerindu Tuhan tu begetu. Amen. Tang enda semua ti ngasaika pengerindu ti amat-amat ko kitai original diasaika kitai secara peribadi reti nya tadi. Aku enggau Tuhan nya. Menyadi dalam Kristus. Nuan ulih ngasaika pengasih Tuhan lebuh nuan di dalam jaku Tuhan. Nuan ulih ngasaika pengasih Tuhan lebuh nuan ngerejaka pengawa Tuhan. Enti nuan diau diri semina perchaya nya manah tang nya bedau chukup manah. Laban nuan deka perchaya, nuan deka nemu ni teka digaga nuan laban nuan udah diajar Roh Kudus. Nyadi tuan atu nak mansang, tuan atu nak ngerejaka pengawa nya laban iman enti iya enda dikereja ke tua, pengarap tua nya enda bebuah. Nama reti bebuah ku aku tu tadi? Iya nya champur tangan Roh Kudus bekereja dalam peribadi kitai, dalam pengidup kitai reti nya. Menyadi dalam Kristus. Bisi kena kitai sayau ke Tuhan. Anang kitai semina bejaku ba mulut aja, semina nyaut aku kasih. Nama guna iya enti tuan nyebut kasih ngagai indai tua ngagai apai tua, bini anak tua, kaban belayan tua, saudara mara tua. Enti tua semina bejaku pia aja, kasih meh deh laban deh nadai duit. Awak Tuhan merekat ke deh. Iya nama guna tua ke bisi duit tu? Nama guna uhh duit ke dikemisi tua tu tadi enda diberi tua ngagai iya? Reti nya nuan enda nulung iya. Reti nya nuan semina nyebut kasih amat deh. Baka nya aja. Nya aja utai diberi tua semina uhh nyawa tua kai semina munyi nyawa tua aja oh kasih amat sanu tu ku tua. Nyadi duit tua tu tadi nyukembai kiba kanan tu ba kuchik. Reti nya tua semina bepengarap aja ke nya reti ku aku tu tadi ambi ke banding. Tang tua enda ngereja kia, tua enda meri orang nya duit. Ke nya reti nya tadi. Enti tua orang bepengarap, tua nemu iya nadai duit, tua ke bisi duit, tua enda tau nak meri iya mimit. Meri anang secara pechal tauka maksa diri empu ku aku tu tadi tang ari kerelaan hati tua ngagai iya. Laban tua ngereja ke pengawa nya enti ba Kolose bab tiga ayat 23. Kereja ke pengawa nya baka nuan ngereja ke nya ke Tuhan. Udah tentu nuan meri yang terbaik ngagai orang nya. Enda nyalah ke nuan megai jaku Tuhan, Tuhan nuan mereti ke aku, aku meri tu ngagai iya. Yang terbaik. Ni nangkat ulih aku. Nya reti nya tadi. Ukai ngena chara pejal. Enda. Menyadi dalam Kristus, bisi kena kitai sayau ke Tuhan. Sayau tu kai semina disebut sayau. Rindu kai disebut uhh rindu aja. Oh aku rindu ke nuan, aku sayau ke nuan. Udah nya nadai agi au. Baka kitai merening ba cheremin, tua bediri ba cheremin udah nya ayu tua nadai agi. Ku ba Bup Kudus madah. Kitai ngagai baka nya. Kitai ka lebuh kitai nyebut rindu, kitai ngerejaka pengawa nya nunjukka kitai rindu. Enti nuan nyebut sayau, kitai ka pengawa nya tuan nyebut nya tadi terus ngerejaka nya. Mereti kitai. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus, aku ngemai kitai ba John. Bup John bab 21 ayat 15 datai ke 17. Aku macha ke kitai, lebuh sida iya udah badu makai, Jesus lalu bejaku ngagai Simon Peter. Nyadi tu Simon anak John. Kati nuan rinduka aku lebih ari sida ti bukai ti rinduka aku? Ku Jesus madah ngagai iya. Disaut Peter nya tadi, Sigi amat Tuhan. Tuhan, ku iya, Nuan nemu aku rinduka nuan, lalu ku Jesus bejaku ngagai iya, Beri anak domba aku makai. Keterubah iya man, Beri anak domba aku makai, ku iya madah ngagai Peter nya tadi, adi kumbai Simon anak John nya tadi. Kedua kali Jesus madah ngagai iya, kitai ulih meratika nya ba aaa ba Bup Kudus. Jesus lalu nanya iya kedua kali, Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Peter nya tadi lalu nyaut iya, Sigi amat Tuhan, nuan nemu aku rinduka nuan. Jesus lalu bejaku ngagai iya kedua kali, lain agi ti diberi Jesus ngagai iya, iya nya ibun bedus aku. Okey, keterubah tadi iya madah nama? Beri anak domba aku makai. Kedua, ibun bedus aku. Jesus lalu nanya iya ketiga kali. Okey. Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Peter ke dikumbai Simon nya tadi lalu tusah ati laban Jesus nanya iya ketiga kali. Kati nuan rinduka aku? Nya alai ku iya bejaku ngagai Jesus, Tuhan, nuan nemu semua utai. Aku rindu nama utai ke disaut Peter tu tadi ke dikumbai Simon anak John tu tadi. Nuan nemu semua utai. Nuan nemu aku rinduka nuan, ku iya ditu. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Beri bedus aku makai. Ketiga kali nya, Beri bedus aku makai, ku iya. Enggau bendar aku madah ngagai nuan, lebuh nuan agi biak nuan nanchangka belulang kediri empu, lalu nuan bejalai ngagai sebarang endur nuan deka. Tang lebuh nuan nyau tuai, nuan deka ngunjurka jari nuan, lalu orang bukai deka nanchangka belulang ba nuan, lalu mai nuan ngagai endur ti enggai digusung nuan. Nama kebuah? Laban ditu Jesus nyebut, Jesus nyebut nya kena madahka gaya pemati Peter nya tadi, kena Peter ngemuliaka Allah Taala. Okey, nya tujuan iya nyebut tauka iya nanya pasal nya tadi. Udah nya Jesus lalu bejaku ngagai iya, Titihka aku. Amen. Ba John bab 21 ayat 15 datai ke 19. Nyadi, Simon Peter ti dikumbai Simon anak John tu tadi kitai ulih meratika iya. Keterubah iya Jesus madah ngagai iya, Nuan rinduka aku? Au, ku iya. Nama disaut Jesus keterubah iya, Beri anak domba aku makai. Kedua kali Peter, Nuan rinduka aku? Au, Tuhan, aku rinduka Nuan. Beri, nama ku iya nemu dua? Ibun bedus aku. Nemu dua, ibun bedus aku. Nemu tiga, baru iya nyebut beri bedus aku makai. Menyadi dalam Kristus ditu Jesus udah madah. Ditu Jesus udah mandangka ketuhanan iya. Kuasa iya nama kebuah iya nemu semua utai. Nadai utai dulu ke ari iya, nadai utai dudi ke ari iya. Nya mih iya madah, aku tu meh pun enggau pengujung, ku iya, Alpa enggau Omega, ku iya. Aku meh aku, ku iya madah. Oh puji Tuhan, kitai selalu nyebut kitai aku meh ari nya aku bisi tu, aku tu. Nyu kitai aja aja tang sebenar iya amat enti kitai mereti kiya kitai tu baka ke ba ambi ulih, ba ambi ulih ba jaku Tuhan laban ditu iya madah tadi aku meh aku ku Tuhan. Nya meh lebuh kitai bejaku pasal Jesus tu tadi kitai enda ulih sengapa utai ke disebut kitai laban bati ati enggau lidah enggau utai ke disaut tu bati ati. Laban ari nya tadi bisi kuasa ti jai bisi kuasa ti manah. Enggau bekeni gaya nuan, nuan inggap ba sapa nya penting amat. Nuan inggap ba sitan nuan ngena kuasa sitan. Inggap ba Jesus Tuhan kitai nuan ngena kuasa ti pemadu kuat. Amen. Nyadi, menyadi dalam Kristus baka ku madah tadi, Jesus nyebut nya kena iya madah ke gaya pemati Peter. Titihka aku. Reti nya jawapan nya udah bisi. Nuan deka mati ketegal aku. Titihka aku. Nama kebuah Jesus munyi nya? Laban pengidup ti iya ke amat iya kena dipeda iya nya semina bisi ba aku. Pengidup nuan bisi ba dalam aku. Anang ngirauka pemati tubuh. Jesus ditu nyebut pemati tubuh. Ngemuliaka nama iya, ngemuliaka ngemuliaka nama iya, ngemulia tauka ngeninggika nama iya. Muji sereta nyembah iya. Iya ke amat, pengidup nuan bisi ba aku. Amen. Menyadi dalam Kristus pulai ngagai kitai. Ok. Bisi kena kitai sayau ke orang bukai baka Jesus sayau ke kitai semua. Bisi kena. Enti nuan nadai Roh Kudus, ku aku tu tadi nadai Roh Kudus nuan nadai kaul enggau Roh Kudus. Roh Kudus endang bisi ba dalam tubuh nuan laban nuan meh rumah iya. Tang nuan ngembuan kaul ataupun enda, nya reti iya nuan bisi kaul ke ataupun enda. Reti nya nuan ngembuan iya ke enda. Iya ngembuan nuan. Nuan ngembuan iya ke enda. Reti nya nuan nerima iya ke enda. Ke nya nya tadi. Kitai selalu merati ke menyadi dalam Kristus. Kitai lebih sayau utai ke ba dunya tu. Nuan nadai Kristus, nadai ngaga kaul, tentu ati nuan ngagai dunya tu. Aku ka ke duit, aku ka harta, aku ka kereta manah, aku ka rumah manah, aku ka begaji besai. Laban aku enda nemu utai, aku ngenuluka utai ke dipeda mata aku. Nya ari sudut lain diperati kitai. Ari sudut ke nemu dua nya tadi, tua nemu utai tang tua milih dunya. Nya meh pengerindu Tuhan nadai ba orang nya. Laban orang nya udah milih dunya. Ukai Jesus enda maksa kitai. Ukai Jesus tu tadi enda ulih ngaga kitai nyadi robot, ulih. Enti baka nya nadai reti meh dua iko Adam enggau Hawa tadi. Adam enggau Hawa dilepaska enggau arahan. Seduai ukai robot, dilepaska enggau pilihan diri empu. Nya ikaman. Menyadi dalam Kristus, bisi kena kitai sayau ke Tuhan. Baka Jesus sayau ke kitai. Lebih-lebih agi menyadi dalam Kristus, pengasih Allah Taala nadai ba orang iya ke ngembuan dunya tu. Laban utai ti ba dunya tu deka nadai, deka lenyau. Pia mega pengasih apai tu tadi semina bisi ba orang iya ke ngembuan kaul enggau iya. Amen. Betul, iya nemu semua utai. Iya nemu nuan nerima iya. Iya nemu nuan deka labuh baru tang nuan deka nerima iya. Nuan labuh baru nuan bekenya. Nyadi utai tu peperangan roh. Nuan enggau aku enda tau enda menang. Nama kebuah? Laban Jesus kitai udah menang. Nya malai tiap kali temptation tauka ujian, pencobaan datai, penanggul, nuan enda tau enda claim. Jaku Tuhan tu nuan nang sigi orang pemenang. Amen. Nya meh tiap kali aku betembung tauka betunga enggau orang ke bela sama pengarap menyadi dalam Kristus. Aku enda ngira kita ba aliran ni. Okay, bisi ka aku udah madah tu. Ka iya nuan Pentecost, ka iya nuan tu tadi Protestant. Karismatik ka tauka aliran bukai ok aku enda ngira nya tang semina siti ja nuan ngelala Jesus kena nya ja nuan ngelala Jesus nuan nemu nama utai ke patut ke digaga nuan lalu nama utai ke enda patut digaga nuan ok simple aja. Nyadi baka kitai ke nemu prinsip Tuhan tu iya sigi amat simple. Nyadi orang ika benga-benga ika nitih utai baka nya aja. Nadai nama nya nadai experience tauka pengalaman au campur tangan roh kudus dalam pengidup iya. Nyadi iya semina baka nya aja. Iya semina oh haleluya ko haleluya ga hari minggu nurun ga baka nya aja. Tang nadai mansang au iman iya nadai mansang. Au reti nya nadai berubah. Iman nuan mesti nike. Anang ngetu enggau anang padam. Biar nike beberapa hon tetap bejalai. Menyadi dalam Kristus. Bekeni kitai ka sayau ke orang ti enda dipeda mata kitai? Orang ke dipeda mata pan kitai ngai meda. Ok. Bekeni tuah ka sayau ke Jesus ti enda dipeda mata? Apai indai tu diri menyadi tua pan tua nyuka bedendam enggai nyadi. Kingat, semua utai tu bisi kaul magang. Nuan mangah, nuan deka bedendam. Nuan enggai ngampun ke orang. Nuan deka membalas, nuan deka ngakim. Nyadi penyakit-penyakit tu, penyakit nya ku aku ti ulih ngasuh nuan sakit utai masa tu deh. Okay. Deka ngelaban tubuh jasmani nuan. Bereti kitai. Amen. Nyadi enti aku berandau pasal kia kitai degi nyadi enti aku nyu berandau pasal kia lagi panjai agi. Tang awak ke nuan aku nemu sayau ke Tuhan tu penting. Iya enda tau enda diutamakan. Lebuh nuan ngaga iya nemu dua reti nya bisi utai bukai. Bisi utai bukai ti diidolaka nuan ngelui ari Tuhan. Bahaya, nya bahaya. Okey, nama-nama utai atau prinsip iya, nama-nama utai ti diberi nuan nemu satu dalam pengidup nuan taja pan utai nya logik amat tang nuan ngaga Tuhan kitai nemu dua. Ke nemu satu nya tadi nyadi ngeramba ba pengidup nuan. Tauka nuan bisi idola ke utai bukai. Okey enda ibuh mayuh. Nuan mengutamakan sesuatu nya okey ngelui ari Tuhan Jesus kitai. Nya nyadi ke nama barrier halangan. Reti kitai eh ukai enda Tuhan ngasuh kitai sayau ke laki bini kitai anak kitai betul. Jesus empu pan bisi madah ba Bup Kudus, Awakka kita belemati tauka meratika jaku aku ukai semina siang enggau malam, ku iya. Patut diajar ngagai orang ti kena nemu lebih-lebih agi baka laki uhh bini kitai, anak kitai patut dibubuh kitai enggau jaku Tuhan tu. Ke nya nya tadi. Amen. Enti kitai meretika ba satu John ba empat ayat 20 datai ke 21. Enti orang madahka diri rinduka Allah Taala tang begedika menyadi diri, iya bula. Okey, iya bula. Berapa puluh taun nuan ke gereja ngelama tu? 40. Oh, 40. 45, 50. Oh, teruskan. Tang, bisi tang nya. Tang begede ke menyadi diri, ukai semina menyadi diri nya, sapa-sapa aja iya bula. Laban orang kena rindu ke menyadi diri, ke ulih dipeda iya enda ulih rindu ke Allah Taala ke enda dipeda iya. Tu ti ku aku tadi. Tu pesan ti udah diberi Allah Taala ngagai kitai, orang ke rindu ke Allah Taala enda tau enda mega rindu ke menyadi diri. Puji Tuhan. Enti ku berandau pasal nya, penyayang. Amen. Nama kebuah enda tau enda rindu ke pangan diri? Okey. Tu iya menyadi dalam Kristus. Ba orang bukai nya sapa dalam iya? Sama Roh Kudus dalam iya. Sapa orang nya deh? Rumah Roh Kudus orang nya. Jai iya, manah kini iya, bekeni gaya iya. Tetap Jesus kitai udah mati ke iya. Iya anak Tuhan mega. Tang iya enda tau enda ngaga pemutus runding. Kingat, Roh Kudus dikembuan iya, iya rumah Roh Kudus. Tang enti tua ngenyati iya, enti tua ngelaban iya, siku pan, semina siku aja, iya bula ke jaku diri enggau aku. Madah diri empu sayau ke aku nya, bala menyadi iya empu enda disayau ke, bekeni ke sayau ke aku ti enda peda iya. Okey. Nyadi barang sapa enda rindu ke pangan diri enda ngelala Allah Taala laban Allah Taala endang pengerindu. Ha nya menyadi dalam Kristus enti kitai mereti ke ba John ba empat ayat lapan. Enti nuan sayau ke dunya pengasih apai nadai ba dalam nuan. Tu ti ku aku tadi. Okey. Nama kebuah menyadi dalam Kristus? Pengasih apai nya iya nya Jesus empu ti mati ba tempat nuan lebuh nuan agi bedosa. Nuan nadai pengasih apai, reti nya nama? Nuan nulak pengasih Allah Taala. Nulak Jesus, nulak pengasih Allah Taala. Okey, mereti kitai. Nyadi dalam Kristus bekeni kitai sayau ke Jesus. Utai tu enti disebut nyamai aja. Au sebut baka nya aja udah habis. Tang lebuh nuan Beabis ati, beabis runding, beabis semengat dia dunya nuan nyu bebalik nyadi nyelai. Nama kebuah? Roh Kudus campur tangan. Super natural. Okay. Nyadi lebuh nuan uhh ka sayau ke Jesus tu tadi bekeni. Okay. Ditu bisi madah enti nuan sayau ka aku, enti ku iya, pilihan nuan empu enti. Nuan sayauka aku, nuan deka ngasika jaku aku. Nyadi nemu satu, ngasika jaku Tuhan. Nya meh chara iya. Baka ni kitai sayau ke Tuhan. Okay. Nombor dua, ngaga pemutus runding. Okay, nama kebuah? Laban chara sayau ke Jesus tu enda tau enda ngena chara Jesus empu. Ya, laban Roh Kudus ti negu pengidup kitai. Nuan enda tau enda ngaga pemutus runding dulu sebedau nuan sayau ke Jesus. Baka ni tu ka sayau ke Jesus enti tu enda ngaga pemutus runding? Ngai ngelala iya. Nuan ngai nyadi sayau ke orang nya enti nuan enda ngelala iya. Sapa ka ngapa rembang lalu terus ka kawin enggau orang nya tanpa tuan tanpa tua tadi nemu asal usul iya ngai nyadi betul. Tentu tua deka nulis iya baka kitai ngaga kerangan pendahuluan iya dulu udah nya baka ni gaya isi penting iya contoh iya aaa sama. Nya ti ku aku menyadi dalam Kristus. Nyadi awak ke kitai nemu nuan enggau aku enda tau enda sayau ke Tuhan Jesus. Bereti kitai penting amat lebuh kekudusan nya datai lebuh iya nyadi ba dalam pengidup nuan penyakit deka lari antu pun deka lari dipengaruh sitan runding enggau jiwa nuan. Ati nuan deka nyadi bersih lebuh nuan nerima Jesus, iya nya pengerindu ti diberi Allah Taala ngagai nuan. Nuan enda tau enda nerima nya menyadi dalam Kristus. Amen. Kitai suah ninga nya ba gereja tang enda semua orang ulih ngasaika nya. Puji Tuhan ngagai orang ke udah ngasaika nya. Nyadi ngagai kitai ke meda video tu, nuan deka ngasaika nya dalam nama Jesus. Nama utai ke ka iya? Giga aku enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Nuan tetemuka aku, nuan tetemuka pengerai, nuan tetemuka kuasa ti muru sitan, nuan tetemuka utai bukai ti enda ulih di sadang nuan, ti enda ulih diperagam nuan. Nyadi semua utai nya tadi endang ungkup nuan. Semaya Tuhan endang sigi ungkup nuan. Tu utai ku aku menyadi dalam Kristus. Pengawa Tuhan tu menyadi dalam Kristus iya nya ngelaban pengawa sitan. Lebuh utai nya dikerandau ke tua enggau betul enggau campur tangan aaa Roh Kudus dia sama dengan ok tu prinsip iya sama dengan nuan deka dipejai nuan deka diserang bala kaban nuan deka ninggalka nuan nuan aaa nuan mega deka di dikemenchi. Kingat keadaan Tuhan nya deka dipasukka ngagai kitai mega. Aram meh kitai bela sama. Nyambut iya. Ka iya nyambut pemedih, ka iya nyambut pengelantang. Amat meh kitai enggau Tuhan. Amat meh nama Tuhan tertulis ba bup pengidup. Amen. Mereti kitai. Ya. Terima kasih laban kitai semampai ninga ke jaku Tuhan. Kingat ukai semina ba aaa YouTube tauka ba channel ku tu aja. Amen. Ya sigi betul Roh Kudus deka bekerja nengah channel tu. Amen. Ya, puji Tuhan. Tuhan deka merekatka kitai semua. Ngagai bala kitai ti bedau ngasaika campur tangan Tuhan, besampi kitai dalam nama Jesus. Barang sapa ti meda channel tu deka ditegu ulih Roh Kudus dalam nama Jesus. Pia mega sekali da agi terima kasih ngagai viewer, subscriber iya ke udah like tauka share video tu. Nuan ngerejaka pengawa tu untuk Tuhan. Reti kitai lalu Tuhan deka meri semaya iya ngagai nuan enggau ngagai aku. Kingat nuan enda tau enda nemu sapa nuan di dalam Jesus. Ngujung ke nya nuan enda tau enda sayau ke iya. Ngujung ke nya nuan enda tau enda megai iya enggau erat ku kitai. Enda tau enda megai enggau erat. Anang ngelepas ke iya. Anang ngelepas ke utai ti agi tinggal ti dikembuan nuan diatu. Pegai enggau erat sampai aku datai kedua kali. Menyadi dalam Kristus enda rugi. Amen. Tuhan merekat ke kitai semua. Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Amen.